وحذرنا نحن في جزيرة العرب لكننا لم نستوعب الدرس، فقال صلى الله عليه وسلم: إن الشيطان قد أيس أن يعبده المصلون في جزيرة العرب. Dan Rasulullah memperingatkan kami di Jaziratul Arab, di wilayah Timur Tengah. Nabi secara khusus mengingatkan kami, tetapi kami banyak dari masyarakat di Timur Tengah kurang faham dan tidak mengerti daripada peringatan Nabi Muhammad tersebut, kurang peka terhadap peringatan Nabi Muhammad, yang mana Rasulullah menegaskan sesungguhnya syaitan telah putus asa untuk disembah di Timur Tengah, di Jaziratul Arab. Bukan itu harapannya syaitan. Walakin fi at-tahrish bainahum. Namun misinya syaitan bukan untuk disembah lagi, beralih misi, bukan untuk disembah di Timur Tengah, tetapi misinya syaitan adalah untuk menimbulkan keributan antara masyarakat, satu sama lain saling berkelahi, saling ribut. Itu misinya syaitan kini. التحريش يعني إثارة الفتنة بين الناس. هذا يذهب يتكلم عن آخر عند طرف، ويذهب وينقل الكلام عند الطرف الآخر، أو يهيج هؤلاء على هؤلاء وهؤلاء على هؤلاء. هذا اسمه التحريش. Tahrish itu adalah memprovokasi orang lain, artinya dia ketika berbicara dia sampaikan berita dari sini kepada orang lain, atau namimah, dia ngadu domba agar ini kelompok ini dengan kelompok lain saling berkelahi, saling ribut, saling konflik. وكل تحريش حتى ينجح يحتاج إلى أمرين. Segala tahrish dan provokasi, walaupun itu berhasil, pasti akan terjadi dengan dua hal. نفس تستقبل التحريش، نفس تقبل التحريش. Yang pertama yang dibutuhkan untuk suksesnya provokasi, dibutuhkan nafsu-nafsu yang memang siap untuk menerima provokasi. وواقع ينقل بطريقة تحرك التحريش. Dan yang kedua yang dibutuhkan adalah sebuah kejadian, sebuah kasus, sebuah isu yang terjadi untuk isu itu digoreng dan dijadikan alat provokasi. وإذا كانت ندوتكم أو اجتماعكم هذه المرة حول الثوابت والمتغيرات وتبصر الدعاء في التعامل معها، فلاحظوا النفوس متغيرة والواقع متغير. Apabila perkumpulan kita ini mengenai daripada pondasi-pondasi, ada hal-hal yang menimbulkan perubahan, pergolakan di tengah-tengah masyarakat ini, sesungguhnya nafsu-nafsu manusia itu pun juga berubah-ubah dan keadaan pun juga berubah-ubah. النفس خلقها الله قابلة للتغيير، وأعلمنا سبحانه أنها في البداية أي من منذ التكليف تكون أمارة بالسوء، ثم تتهذب فترتقي لوامة ملهمة مطمئنة راضية مرضية إلى النفس الكاملة. Sesungguhnya nafsu itu berubah-ubah. Di awal daripada peringkat nafsu tersebut adalah nafsu yang selalu memerintahkan, mengajak kepada keburukan, nafsu ammarah. Kemudian meningkat apabila dibina, dididik, maka meningkat nafsu tersebut menjadi nafsu lawamah yang memiliki kecenderungan kepada hal yang terang ataupun kepada hal yang gelap. Kemudian naik lagi menjadi nafsu yang mutmainnah, menjadi nafsu yang mulhamah, nafsu yang radiyah, nafsu mardiyah, dan terus meningkat daripada nafsu itu. وحتى النفس الأمارة وهي لا تزال في مرحلة الأمارة لها تغيرات، ترضى، تغضب، تفرح، تحزن، تطمع، تخاف، فهي في حالة تغير وتقلب. Bahkan nafsu ketika berada di satu peringkat bukan dalam satu sifat yang sama. Misalkan nafsu ammarah, nafsu yang paling bobrok, yang paling rendah, itu pun juga berubah-ubah. Kadang dia bersedih, kadang dia bergembira, kadang dia ridha, kadang dia murka, berubah-ubah sifatnya nafsu. والتحريش يبحث عن حالة الغضب، عن حالة الحزن، عن حالة الطمع، عن حالة الخوف، يبحث عن حالة الكراهية، حالة الحقد. التحريش يحرك هذه المعاني في النفس الأمارة حتى ينجح، بدون هذا ما ينجح. Maka provokasi tersebut dia mencari korban, mencari target. Yang ditarget dari sebuah nafsu, ketika nafsu itu berada di dalam keadaan marah, itu lebih mudah diprovokasi. Ketika dalam keadaan sedih
dalam keadaan takut, dalam keadaan serakah, rakus, tamak, dalam keadaan-keadaan semacam ini, maka nafsu itu mudah diprovokasi daripada nafsu yang ammarah itu. في هذا المعنى مهمة الدعاء بث أنوار الهدي المحمدي. يا رسول الله أوصني، قال لا تغضب، لا تحزن، إن الله معنا، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. مهمة الداعية في المتغيرات هذه في النفس الأمارة أن يوجهوا إليها أنوار الهدي المحمدي حتى يفقدوا في هذه النفس قابلية التحريش إذا جاء من يريد أن يحرش. Maka dalam makna ini ajaran Nabi Muhammad SAW memberikan binaan dan didikan kepada kita, terutama kepada para da'i, para pendakwah. Mereka dididik untuk membina nafsunya tersebut dengan cahaya ajaran Rasulullah SAW. Datang di dalam Al-Quran, la tahzan innallaha ma'ana, jangan bersedih, sesungguhnya Allah Ta'ala bersama kita. Rasul memberikan nasihat kepada para sahabat, la taghdab, jangan kamu marah. Dan banyak lagi bimbingan-bimbingan dari Allah Subhanahu wa ta'ala, dari Rasulullah. Sebuah doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, yang mana semuanya ini memiliki pengaruh besar di dalam pembinaan nafsu agar tetap teguh di jalannya Rasul sallallahu alaihi wasallam.